Karisito, ni vosa mai meu bula. Ko sega li ni bau rogoca tu, Domoi Jisu, ni vosa mai, tu vakadua mada mo kila, wekamu tale ga. Kaya me na nona vakacecegu, wekamu dina au kila, Jisu Karisito, ni vosa mai meu bula. Sureti keda kece ko Jisu, lalai qaqa se ni bau mai, mai cavutu mo bula edaidai, weka i Karisito. Kaya me na nona vakacecegu, wekamu dina au kila, Jisu Karisito, ni vosa mai meu bula. Wekamu dina au kila, Jisu Karisito, ni vosa mai meu bula. Dua tale na ilawalawa qase ni lotu lako tu mai. Kemuni na qase ni lotu, ni kakua ni tovolea mo ni vakamate lotu tiko. Tukuni tiko na imasumasu ni yali. Gauna ga ni vunau ni qai tu na itutu ni vunau. Gauna ni lotu ni yali tiko. Da tu cake vata, meda masu vata kece, me bula noda vanua. sa veikidavaki ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni sa bula vinaka saka na sa sema tiko mai ka vakarogo tiko mai ena iotioti ni bogi ni noda veivakalotutaki ena macawa bibi ena loma ni yabaki, na macawa ni veivakalotutaki. Lomaloma donu ni gauna ni yabaki dau davo koto kina na macawa ni veivakalotutaki. Kau sa cavuta na vakavinavinaka, sa qai oti na imatai ni sere, sa sivia na 500 sa sema tiko mai. Au vakavinavinaka ni ko sa sema tiko mai ena yakavi edaidai. Nomu digidigi sa digitaka mo ni sa sema mai ena veiqaravi ena yakavi nikua. Au sa rokova, sa doka. Au sa vakabula saka tiko ki vei kemuni na qase levu ni lotu Wesele, vakakina na radini qase levu, vakakina na vunivola levu kei radini, rau na ivukevuke ni qase levu kei na vunivola levu, nomudrau matavuvale. Vakabula saka tiko vei kemuni. Vinaka saka vakalevu kei na qaravi voli vakamalua na itavi ena gauna bolebole ni sa donumaka qo. Sa vakabula saka tale tiko ga na itikotiko i Peda. Sa bula vinaka saka na qase levu vakacegu, radini qase levu vakacegu, talatala Epineri Vakadewavosa, ka vaka saka tale kina na radini. Drau sa bula vinaka. Sa vakabula tale tiko ga o na iliuliu ni vunivola ni bula raraba, talatala Sitiveni Kua, radini kei na vuvale, dou sa bula vinaka. Vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na matavuvale ena bogi nikua. Vakakina na noqu itokani, na italatala Wilfred Regunamada, na vunivola, na iliuliu ni tabana ni vakau itukutuku ni communication, lotu Wesele Viti kei Rotuma, radini kei iratou na gone, dou sa bula vinaka. Sa vakabula saka tale tiko ga ki na noqu itokani, na italatala ni outreach, na tabana ni veiqaravi ni veivakalotutaki ena vei ira na tawa lotu vaKarisito. Sa tiko na kena italatala, sa ni kidavaki tale tiko ga ena iotioti ni bogi ni veivakalotutaki ena bogi nikua. Sa bula vinaka. Sa vakabula saka vei kemuni na italatala qase e 58, ena noda wasewase e 59. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kei na nomuni matavuvale, vakakina na italatala, o ira na radini, na ivakatawa radini, vakakina vei kemuni na qase ni veivalelotu kece sara ni sa sema tiko mai na bogi nikua, na tabacakacaka ivakatawa, tabacakacaka italatala, veiwasewase kece, au sa vakabula yani vakararaba vei kemuni ena bogi nikua. Sa vakabula saka tiko vei kemuni, vakakina na dauvunau, dau cala masumasu, kemuni saka na tuirara levu ni veiwasewase, ni veitabacakacaka italatala, tabacakacaka ivakatawa ena veivalelotu, au sa vakabula vei kemuni. Vakakina veisoqosoqo lotu vaKarisito, noda vanua lomani o Viti, vei Pentecostal churches, na mainline churches, sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Ni sa bula vinaka saka, vinaka vakalevu na dau taleitaka tiko mai, vinaka vakalevu na dau vakau tiko mai na itukutuku vinaka ni nomuni veitokoni, na veisoqosoqo lotu tale eso, na cakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele Viti kei Rotuma. Sa vakavinavinaka tiko kina ena yakavi edaidai. Sa vakavinavinaka tale tiko ga, veikidavaki saka tiko na koro mai Qamea mai Togo. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua ni sa sema tiko mai ena yakavi edaidai, vakabula tiko yani vei kemuni na veiyasai Viti, ni vakarorogo tiko mai na veikorokoro, ena veibaravi ka vakakina na loma ni vanua. Au vakabula vei kemuni ena yakavi nikua, ena veiyasai vuravura tale eso. Au sa veikidavaki raraba ga ena vanua cava dou tiko kina. Sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Sa bula vinaka saka na veituraga bale, veidilevu tabavakaturaga, vakakina na loma ni matanitu lomani, noda matanitu o Viti, kei na veiliutaki kece sara. Au sa vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Au sa vakabula tale tiko ga na vuvale na Tukairavua family kei Moli. Sa nuitaka tiko ni sa vakarau tiko na vuka lesu tale ki Lepanoni. Dou bula vinaka mai Lepanoni, mai Taia. Na veimatavuvale toka kina, vitu na matavuvale, sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Sa vinaka, sa na tomani na gauna oqo, gauna ni noda vakasoqoni vata na kena vakadewataki na itukutuku vinaka ena sere kei na matanimeke. Au via dusia tiko vei keda ni tukutuku vinaka e sega ni dua ga na sala koya ga me vunautaki, e sega ya. Me sa tekivu me rarama mada na noda rai. Ni tukutuku vinaka e levu tu na kena iwalewale. Au vakasamataka mada na Malakai wase 3, 10, 16, 17, 18. E volai tu kina, o ira era sa veivosakitaki Jiova. O ira era rerevaki Jiova, era dau veivosakitaki koya. Ia, qai tukuna vaqo, ni sa vakarorogo ko koya, sa vola e dua na ivola ni vakananumi me baleti ira. Vakasamataka, qo ra veiwasei toka ga, ra veitalanoa ga. Veitalanoa. Kena ibalebale, e dua na yasa e wasei kina na itukutuku vinaka. E dua tale na yasa qo. Na kena vakadewataki na itukutuku vinaka, sere kei na matanimeke. E vakaivolatabu tu ya. E vakaivolatabu tu ya. Au nuitaka ga ni da sa na raica ena vakasama vou eda sa lako kina qo. E vakaivolatabu. Vakaivolatabu na meke. Vakaivolatabu na vakatagi. E vakaivolatabu na sere. Ia kevaka eda sa vakadonuya na sere, donu meda vakadonuya na ivakatagi. Donu meda vakadonuya na meke. Ia kevaka sa sega, kotiva tani na vanua e tiko kina na meke kei na ivakatagi ena nomu iVola Tabu. Kotiva tani. Baleta e sega ni dua na betena. Kevaka sa sega ni kotiva tani, ia muria. Sa sureti iratou na vuvale ena yakavi nikua. Keitou dolava tiko ena bogi nikua Na Masu Ga Ministry Vocals, koya na gauna oqo. Tou tukuna tale vei keda meda sere, da marau. Baleta o Jiova Nisi, Jiova Sama. Koya e lesu mai na veimataka. Koya na noda Kalou ya. Tukuna vei keda na daunisame. Dou vakavinavinaka vei Jiova na veimatanitu kece ga. Dou vakavinavinaka vua na lewe ni veivanua kece ga. Ni sa ka levu na nona yalololoma vei keda. Ka sa sega ni mudu na yalodina i Jiova. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Na vakavinavinaka e levu tu na kena sala. Na vakavinavinaka e levu na kena sala. Meda vakatakila kina na noda kila, noda vakabauta, noda vakadinata na Kalou oqo, e levu na kena sala ni vakavinavinaka. E sega ni dua tu ga. Au sa nuitaka ni na vukei keda na veivakasama oqo, e gauna ni noda vakavinavinaka, noda vakacaucautaka na Kalou. Meda laveta ena sere, ena meke, ena kaila, ena vakatagi rogo levu, ena ka kece vola tu na iVola Tabu. Au sega ni vakabauta ni da na cala ke da muria na iVola Tabu. Muria na iVola Tabu. Da vakavinavinaka tiko kina ena yakavi edaidai. Ena nodratou meke na vuvale. Meda sere, meda sere, meda sere tiko ga. Gauna bolebole da curuma tiko qo. Levu tu na yavavala, levu tu na ka e vakatukuni. Sere tiko mada ga, sere tiko mada ga, sere tiko mada ga vua na Kalou. Koya ena qai totaki keda ena noda ilakolako. Sureti iratou na vuvale ena nodratou sere ka tarava ena yakavi edaidai. sa soli au meu sa na nomu, au na vakacegu. Ni lomani au, ka tavukei au, meu muri kemuni. Ni lomani au, ka tavukei au, meu nomu tiko ga. Ni lomani au, ka tavukei au, meu muri kemuni. Ni lomani au, ka tavukei au, meu nomu tiko ga. Wekaqu, Jisu duadua ga e rawa ni vukei iko, rawa ni totaki iko, e rawa ni na sotavi iko ena nomu gagadre ena bogi nikua. Sega tale ni dua, sega tale ni dua, keitou tukuni Jisu tiko ga, Jisu ga rawa ni veisotavi. Au kila tiko ni sa rabailevu sara na sema tiko mai ena bogi nikua, sa na sega ni cavuti kemuni vakaduadua kece sara veivuvale. O ni sa sema tiko mai, ni nanamaki tiko mai na veivakalotutaki ena bogi nikua. Ena veikorokoro sa tu kina sound system mai Delaivisari, mai Kuku, na tikotiko ni matanivanua, o tu kina qo, ni bula vinaka mai Kuku, mai Delaivisari, ni bula vinaka vakakina mai Nadali, ena wasewase o Nausori. Sa vakabula tiko vei kemuni ni tu i tuba nomuni sound system, me rogo levu tu na, me rogo tu na koro, na veivakalotutaki vakakina mai Tuatua, mai koro. Ena nona itikotiko na ivakatawa, kaburaki tale tu ga na veivakalotutaki, o ratou mai Tuatua na screen sara ga e tu i tuba. Me ra sarava tiko kina na veivakalotutaki. Da vakavinavinaka tiko kina. Ena veiwasewase eso ni sema kina, wasewase o Suva, ena bogi nikua, na italatala qase, ni bula vinaka saka Radini, vakakina talatala Solo Radini, drau sa bula vinaka vakakina vei iratou na qase, vei ira kece na italatala ni veiwasewase e vitu, sa bula vinaka nomuni matavuvale, na ivakatawa ni valenilotu levu Centenary, ni bula vinaka, vakatawa, e Radini vuvale, vakakina na tuirara, na vuvale. O ratou na MCIF Evangelism Group, eratou dua tiko na group qo ni masumasu. Veitokoni ena masumasu, veika vakailavo, veika kece, toso tiko kina vakavinaka na veivakalotutaki. Curu tale tiko ga e loma na italatala ni communication, ni bula vinaka talatala Radini, ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Tawake, vuvale, vei Wili, na matavuvale, vakakina vei turaga na Visa Moli, na matavuvale, vuvale i Soa, mo bula vinaka ena yakavi edaidai. Vuvale mai Bayview Heights, nodratou nei na gone, Ma, Di, vakakina vei iratou kece na lewe ni vuvale. Au sa vakabula tale tiko ga iratou mai Nadi, Vani, nomu matavuvale, vakakina vei Lin, kei Mosi, drau veiqaravi tu na frontliners ena COVID-19, Nanalevu, Toi Vale, sa veikidavaki tiko ena yakavi nikua, mai Cautata, na Salele family, mai Kuku, lewe ni koro family, ena tikotiko mai Kenani, sa bula vinaka. Vinaka, eda sa na sarava tale bogi nikua na meke ka tarava. Na ikarua ni meke, ena yakavi edaidai, tou sa vakarau tiko mai na vuvale, tou mai meketaka, au sa vakabula yani vei kemuni. Mai Sinai, Golan Heights, mai Afghanistan, ni bula vinaka. Ena yakavi nikua, e Lepanoni, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kemudou mai Lepanoni, ena yakavi nikua. Da vakacaucautaka na Kalou, da laveta tiko na Kalou, ena yakavi nikua. Eda mai vakavinavinaka vei Jiova, sa druka tu na ca, sa noda na qaqa. Da mai laveti koya, laveta, laveta cake ga. Rokini ni kalo me cecereti koya ga. Eda mai vakavinavinaka vei Jiova, sa druka tu na ca, sa noda na qaqa. Da mai laveti koya, laveta, laveta cake ga. Rokini ni kalo me cecereti koya ga. Kemuni na veiwekani lomani, tou via laveta tiko ga nikua na gone, nei Jiova na ivalu. Nei Jiova na ivalu. Da kua ni yalolailai mai na noda masu. Kua ni vakataroga. Kua, e nei Jiova tiko na ivalu. He will come in his own good time. Nona tiko na Kalou na ivalu eda valu tiko kina oqo. Eda laiva tiko vua na veika kece. Da muria tiko na kui, toso vata tiko, levu sa vakusakusa sara tiko. Taura vakamalua, nei Jiova na ivalu qori. E baleti Viti, baleta na yavusa, baleta na mataqali, baleta na tokatoka, baleta sara na nomu matavuvale. Baleti iko kevaka e dua nomu leqa, nei Jiova na ivalu na wekaqu ena yakavi nikua. Ratou mai namata, ratou mai namata. Ratou marautaka tiko, ratou vakavinavinaka tiko mai ena action chorus. Vei kemuni sa cavuti kemuni tiko mai na veibogi sa oti, sa nuitaka ni o ni sa na ciqoma niu sa vakakidavaki vakararama tiko yani oqo. Ratou mai namata bogi, na veibogi tale ga oqo. Era sarava tale tiko ga, era qai biuta tale tu ga i tuba na speakers lelevu. Ni bula vinaka na gone turaga na Roko Tui Namata, ni sa bula vinaka saka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni macawa taucoko. Vakakina mai Togo, na gone turaga na Tui Qariniyaku, kei kemudou na lewe ni yavusa, ni sema tale tiko mai na bogi nikua. Sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Na veimasulaki sa lako tiko yani, veisureti ni soli bula sa na lako tiko yani. Au nuitaka ni o ni sa soli bula tiko e lewe vuqa, ni rogoca, ni qai lako vei ira nomuni ivakatawa, nomuni qase, na ivakavuvuli. Ke o Katolika, lako vua nomu ivakavuvuli. Sega ni tabu meda soli bula vei Jisu Karisito. Sa nuitaka ni da sa sema vinaka tiko mai na yakavi edaidai. Se matalotu cava, o lako mai vei Jisu Karisito, na veisureti e lako tiko ya. O lesu tale ki na nomu lotu, lai lewena ga kina. Ke o dau papitaiso tabalomoci, qai papitaiso tabalomoci ena nomu isoqosoqo lotu. Ya na dina ni veivakalotutaki ko e lako tiko oqo. Na matavuvale tale ga ni matanivanua e Cautata. Dou sa bula vinaka. Koila, matanivanua, Buerini, tou na gone, Steri, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena biu tale tu ga i tuba na speakers, dou sema tiko mai kina ena bogi nikua. Ka ni marau. Nomudou italatala vakacegu mai Cautata sa veiqaravi tiko yani oqo, vakabauta ni na masulaki tiko mai, tomani tiko na itavi me qaravi tiko vakavinaka vei kemuni kece yadudua. Au vakabula tiko yani vei kemuni, rogoca, ke dua nomu leqa, tavutu, tao, nei Jiova na ivalu qori, sega ni nomu. Au sureta tale e dua na sere vei iratou na gone ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na sa sema tiko mai ena yakavi nikua. Kalougata tiko, kalougata tiko. Ke dua nomu leqa, kauta mai vei Jisu ena bogi nikua. cakacaka dina, wai ni bula o Jisu Karisito. Ke o via gunu, lako mai vua ena bogi nikua, baleta e tiko na vanua ni bula eda na lako kece kina. Na mate oqo ena oti, ena oti mai na COVID-19. Noda Kalou e tu vata kei keda. Ia ena oti mai oqo, rogoci au, ena lako tale mai vuqa na ka lelevu. Vakadeitaki iko tiko ga, toso tiko ga, qarava tiko ga na Kalou, ena yaco na siga o na sota kina kei na nomu Turaga. Da kidavaki tiko na Radini Qase Levu Vakacegu, titilia vakadewa vosa, vinaka vakalevu na dau sema tu ga mai na veibogi, na Qase Levu Vakacegu, vinaka vakalevu sara na yakavi nikua. Na noda porokaramu, au sa, noqu porokaramu ga, ia, sa okata tu me rawa ni na qaravi kina na veilotu eso, kevaka ena kaci, e lai katoni mai na veivanua eso, au nanuma me na katoni mai kina, ka sa na caka na lotu, lai katoni mai Centenary, veivanua eso, rawa ni mai biu ena Mai TV, me sa na dau kaburaki ena 6 ki na 7 na veimataka lailai. Me sa na dau lako kina, ya na program sa lako tiko qo, na Sa Bula na Vosa. Na macawa mai qo, tu vata ni Siga Tabu qo, sa na tekivu ena dua na action chorus, sa na qai lako mai na veitarataravi, sere, e vaka tiko ya, sa lewa sara tu ga, au sa lewa sara ga, au sa volai tu ga na yacaqu na program. Ia sa vakavinavinaka kina, me sa rawa ni curu kina e vuqa na ka me baleta na noda lotu, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakavinavinaka kina, da vakavinavinaka, sa tadola e dua na matanikatuba tale qo. Eda sega tu ni rairai, dau rairai tiko na veimatalotu ena Mai TV, nodra vunau na italatala. Ia, vei keda e sega, sega ni sa laurai tiko i kea, dau sureti tiko ga mai liu meu lai vakaitavi. Ia qo sa dua sara ga na program Sa Bula na Vosa, koya e rui totoka kina. Au vakavinavinaka vei kemuni kece na sa veitokoni tiko mai kei na saumi. Dua sara na qasenivuli mai Lau. Qasenivuli sara mai Lau, e teiteivaki sara mai. Rogoca ga o koya, raica sara o koya na Mai TV. Baleta na Mai TV e tarai Viti kece sara tiko ga na Mai TV ena walesi. Ia, e sarava sara tiko mai kea o koya, qai via teiteivaki mai, sa dua na ka eda sa vakavinavinaka kina ena yakavi edaidai. Vei kemuni kece sara ni tokona tiko mai na cakacaka qo, na nomuni comment sa rui totoka, sa rui vinaka. Na nomuni veivakayaloqaqataki tiko mai, sa mai otioti ni bogi na bogi nikua. E tiko eso na negative comments. Me vaka e dua ena bogi e vaka toka qo. Sa rauta mada na vunau. Me lai caka mada na veisiko vei ira na yada, vei ira na dravudravua. Donu vakavinaka. Totoka na vakasama ya. Au vakavinavinaka kina, vakaaleluya. Au qai ciqoma na, qai votu mai vei au na Marika 14. Nona veilumuti na marama ya. Eratou qai tataro na tisaipeli. Ai, a maumau dina qori. Qori me a volitaki me baleti ira na dravudravua. Rogoca na ka qai tukuna o Jisu, donu vinaka. Tiko dina o ira na dravudravua. Ia na marama qo sa cakava me baleti au. Kena ibalebale, e lako ga na ivunau. Sega ni rawa ni da na tarova na vosa ni Kalou. Me lako tiko ga. Kena gauna tale ga qo. Ka na sega ni rawa ni donu vakavinaka sara kina na ile e lako mai ya. Ia au via tukuna tiko ga, tiko ga eso, ia au sa nuitaka ni da na toso ga o keda na toso, vakaukauwa tu ni toso ya, vakayalegata vakavinaka kina isele ni veiqaravi. Sa tukuni mai, sa rauta na vunau. Sa sega ni vinakati na vosa ni Kalou ya. Sa nanumi ira, totoka sara ga na vakanananu ya. Donu me ra nanumi. Ia sa tu na veiqaravi, era sa qaravi tiko kina. Da vakavinavinaka kina ena yakavi nikua, noqu itokani, me qai bless-taki iko na Kalou ena nomu vakanananu ena bogi nikua. Sa sureti iratou tale na gone, otioti ni nodratou action chorus ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na daunisere mai Canterbury, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Melbourne, Tuirara, kei Radini, vinaka vakalevu sara. Era na bula ko ira vakadua era masuta na yaca i Jiova. Au sa sereki tu edai. Na ka qo, Jisu ga era lako mai, mai sereki keda. Joni 8:36, kevaka e sa sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Vakavinavinaka tale ga ena koro o Semo ni tu i tuba na speaker na macawa taucoko oqo me ra rogo e vunau tu kina. Vakavinavinaka. Au vakamarautaka tiko na loma ni yabaki oqo vaka e rabalevu sara. Vaka e dua na cagi tokavuki kaukauwa e curuma na macawa bibi ni veivakalotutaki oqo, e tara yani na noda Viti, o ira era vakarorogo tiko mai. Eda sega ni dau raica tu, da sega ni dau rogoca ena veigauna mai New Zealand, mai Australia. E levu sara era vakarorogo tiko mai kina, au vakabula yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Vakakina mai Amerika, levu era sema tiko mai. Sa dua na ka, vakakina veikorokoro, na kena biu tu i tuba na speakers me qai rogo tu ena veikoro. Na nomuni taba tiko mai, na nomuni sa sarava tu na veivakalotutaki oqo. Na veivakabulai, koya na nomuni text taka mai ni oni sa vakabulai, ni sa sereki. Dua na gone vakila tu na yavavala ni yalo velavela ena nodratou vale ena bogi, na gauna e lako tu kina vunau, sa tekivu kida mai na yalo velavela. Gauna ni veimasulaki ya, kau mai na ruku ni screen, e bula, e yali, dro tani na yalo velavela. Ya na kaukauwa levu na ilumu e lako tiko qo. Ya na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou e vakatara tiko mai yavavala i Viti ena gauna oqo. Qai sa sega ni tara wale ga na lotu Wesele, na lotu raraba vaKarisito e Viti e tarai ira tiko. O ira na veimatatamata tale eso era sa qiriqiri mai na nodra masulaki, na nodra rawata na bula. Sa vakila na veivakurabuitaki ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Gauna ni cegu oqo, siga bogi, lako tu ga na veimasulaki ena itikotiko e Milverton. Na nodra lako mai na veiyasai vuravura, na duidui ni leqa. Ia eda vakavinavinaka, sa bula na Kalou, sa bula na Kalou. O koya ena vakabulai keda ni da sa masu tiko vua. Sega ni ka wale na noda lolo kei na noda masumasu, veisoqosoqo lotu kece tiko oqo, sega ni ka wale ya, eda na bula, eda na sereki, eda galala. Sa cavuta na vakavinavinaka ena yakavi nikua, sa mai cava tale tiko na gauna talei oqo, sa na vakarau qaravi na noda lotu ni sokalou, au kacivaka tale. Sa tiko e dua na noda program. Dina ga ni sa sega ni sa curu ena matabose, ia au sa bolea ga me noqu program, meu na dau vakaitavi tiko kina. Ia, ena qai yaco, au sa raivotutaka tiko na kena sa na rawa ni na tauri mai na veilotu eso, sa na kamikamica sara, meda sa na lai sarava tale tu ena TV, e dua na kalawa vou vei keda. Kalawa vou vei keda na veivanua eso rawa ni lai kau mai kina na lotu, me qai mai vakaraitaki yani ena Mai TV. Au vakabauta ni dua tale na veilaveti levu ena loma ni lotu ena gauna oqo. Ia, da vakavinavinaka tiko kina na veika sa cakava tiko na Kalou ena noda bula. Sa nuitaka na yakavi nikua, vakarautaka na yalomudou vakavuvale. Tiko qori e tauvimate, vakavolekati koya mai. Au vakabauta tiko o yau na veivakabulai ni Turaga kei na kaukauwa ni Yalo Tabu ena yaco yani. Gauna ni veisureti, vakatara na Yalo Tabu ni Kalou meda vakila ena bogi nikua. Sa na tekivu na noda sere, sa sureti iratou na vuvale me sa tekivu na noda sokalou ena yakavi edaidai. Tamai keimami na neimami Kalou, ni mai tuberi keimami, ni mai tuberi keimami ena bogi edaidai. Na vakalevu nomuni sa tiko lumuta gauna tale oqo, ni qai vakalougatataki keimami kina. Sa masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena, na Yalo Tabu, sa veikidavaki tiko kina ena noda sokalou ni veivakalotutaki ena bogi nikua. Ni bula vinaka kece sara sa sema tiko mai. Sa na sega ni cavuti keda yadudua niu sa veikidavaki oti ena kena dolavi na porokaramu, gauna ni veivasoqoni vata, na kena vakadewataki na itukutuku vinaka, na sere kei na matanimeke. Sa veikidavaki raraba ga yani, ni sa bula vinaka saka. Sa vakanuinui tu ni na iotioti ni bogi talei totoka na bogi nikua. Vosa ni Kalou vakarautaki meda na rogoca, ena laucoka sara kina na yaloda, eda na rawata kina na veivakabulai na bogi nikua. Se draki cava o donumaka, kavoro, tavutu, tao, tasogo, so na ka e vakalatilati, galili, rogoca, bogi nikua, vakatara me sotavi iko kina na Turaga. Sa sureta kina na vuvale na Masu Ga Ministry Vocals me ratou laga mada vei keda na ika12 ni sere, Donu, Donu, Donu Kemuni Jiova. Da laveta na Kalou. Na vakalevu na sere. Vinaka vakalevu sara na sere. Sa gole vua na Kalou ena masu. Jiova ni lewe vuqa na Tama keimami vakalomalagi. Kalou sa bula, sa tiko sara ga vata kei keimami. Vuravura e tu ga ena qeteqete ligamuni. Ni a bulia na lomalagi, ni bulia na vuravura, ni bulia na manumanu vuka, na veimanumanu yavaiva, o ira era qasi, tawa lasa ni vanua, na ika mai takali, ena veiuciwai, ni bulia taucoko na veimanumanu era tu e vuravura ena gauna edaidai. Ni bulia na matanisiga, na vula, na kalokalo. Ni sa bulia na kena veiulunivanua, na kau, na kena co, kena vatu, kena qele, na kena qakilo, na kena buca. Ni sa bulia na Kalou. Ni sa qai buli keimami tale ga na tamata, me keimami tovo ka veiucui vata kei kemuni. Ni a veibuli ena ono na siga, ka vitu ni siga ni sa vakacegu kina. Keimami sa veivakalotutaki mai ena vica na siga oqo sa mai cava. Neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni a liutaki keimami tiko ga. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu, na veilumuti ena veivanua kece era vakarorogo tiko mai. Na yakavi nikua ena voqa ni nomuni vosa na Kalou. Sa veilumuti na Kalou na Yalo Tabu, era veisau, era veivutuni, era kilai yalodra. O ira era sema tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Keimami sa vakavinavinaka mai na yatu Lau, vakakina na yatu Lomaiviti, mai Vanua Levu, kena veiyanuyanu, mai Rotuma, mai Rabe, ka vakakina na yatu Yasawa, mai Vatulele, mai Beqa, mai Kadavu. Sa vakavinavinaka vei kemuni ni ra sema tiko mai ena bogi nikua, ka vakakina na yasayasa vaka-Ra. Na yasayasa vaka-Ra, na wasewase e loma. Keimami sa marau, keimami duavata tiko edaidai. Vinaka vakalevu nomuni vakarautaka tu ka bulia na maliwa lala oqo. O ni biuta tu kina na veika vakalivaliva me rawa ni yaco mai na itabagauna oqo, me keimami sa vakayagataka, me keimami veisemati kina. Keimami kila ni keimami tubu cake mai, a sega tu ni vaqo na kena irairai, na ka keimami kila. Ni sa solia na kena kila, na kena vuku, me rawa ni buli kina na veika kece oqo. Sa qaravi kina na cakacaka ni kena vakadewataki na itukutuku vinaka. Baleta na nomuni vosa, o ni sa parofisaitaka tu na Kalou Turaga Jisu, ni na tukuni mada e vuravura taucoko na nomuni vosa, na qai yaco mai muri na siga o ni na lesu mai kina. Keimami sa matalau, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Ena lima na bogi, vei ira era sema tiko mai na veikorokoro vakaviti, e biuti i tuba na nodra sound system. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka vei kemuni ni vaka tu oqo na kena irairai, nodra kauwaitaka tiko me rogoca, me ra rogoca na lewe ni koro na itukutuku vinaka ni veivinakati, na itukutuku vinaka ni bula, me ra rogoca, me ra vakabulai kina. Sa cavuti na vakavinavinaka ena yalo ni veivakauqeti ni sa vakayacora vei ira ena yakavi nikua. Ia vei ira na sarava toka ga e nodra loma ni vale, o ira sarava duadua e nodra mobile, sa masu ena bogi nikua ni ra vakila na bewabewa ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni sa tarai ira kei na katakata, ni ra rogoca na nomuni vosa, ni ra rogoca na masu ena bogi nikua. Era vakila, tarai ira yani na kaukauwa ni veibuli vou ni Kalou, ia na veivakasucumi vou, rawati kina na mera lewe ni matanitu ni Kalou, ka ra vakatokai tale ga mera luvemuni. Bogi saka nikua au sa cabora kina na sokalou oqo, ni qai vakalougatataka na Kalou na sere, na masu, nomuni vosa. Sa nuitaka ni sa na vakayaco bula. Kevaka e dua e tauvimate, ena bula ni bogi nikua. Kevaka e dua e kavoro nona bula bogi nikua, ena yaco kina mo ni tomitomika na Kalou na veitikina sa kavoro, ni na tulia vou tale. Me yaco, me taucoko tale na bula. Veivuvale, kevaka sa tekivu yavavala, sa voleka tiko na kavoro, se so e sa kavoro, bogi nikua Turaga, sa bogi ni veivakacokotaki tale. Sa bogi ni veivakaduavatataki tale, me ra duabau tale kina, me vaka na nodra vosa ni yalayala e matamuni. Masulaka na Kalou na bula ni tauvimate e tu qo e Viti. Keimami sa masu tiko ga, keimami vakabauti kemuni tiko ga. Ra veiqaravi na tabana ni bula e nodra veiqaravi. Keimami vakabauta ni na mana, na sau, ni na vakalougatataki ira kina. Vakakina vei ira na frontliners era tu me ra veiqaravi. Turaga, ni ubi ira na nomuni dra me ra maroroi mai na tauvimate oqo. Keimami sa raica ni sa tubu tiko ga na iwiliwili. Turaga, ni lomani Viti, ni nanumi Viti, ni nanuma na vanua oqo. Sa cabora e matamuni. Liviraki nomuni dra Mami vakabauta sa na yaco kina na bula. Ni rogoca neimami masu, ni bokoca laivi neimami ivalavala ca. Mami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, e vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Bokoca mada neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Sa kerea saka e dua na sere vei iratou na gone ena yakavi edaidai. vakalevu sara na sere. Na noda lesoni ena bogi nikua, na Same 1. Same 1, tikina ga e 1 kei na 2. Ena noda lesoni na bogi qo. Same 1, 1 kei na 2. E tukuna na iVolatabu, sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Tikina e 2, ia ke sa marau tiko ena vunau i Jiova, sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. E saka na vosa ni Kalou. Kerea na kena veivakalougatataki. Sobuti keda vata ena yakavi edaidai. Na noda sere vakavinavinaka, na ika-292 ni sere. 292 ni sere, sa noda sere vakavinavinaka. Sa tu cake, vanua cava o sema tiko mai kina, ena veiyasai Viti, ena lomamudou loma ni vale, sa nuitaka rawa ni da sa lagata vata na sere oqo vua na Kalou. Me noda sere vakavinavinaka ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na sere. Kemuni sa na Kalou, Tamai keimami. Keimami sa vakarorogoca na nomuni vosa na iotioti ni bogi, na lesoni vakarautaki, tamata ca ni veivakalotutaki ena bogi nikua. Ni qai vosa, ni vakavulici keimami, ni vunauci keimami na Kalou. Ni kamikamica tiko ga na nomuni vosa vei keimami. Sa nuitaka na Kalou, voqa ena bogi nikua, ena tara na veiwasewase, tara na veitabacakacaka, tara na bula vakaduadua, na rogo ena bogi nikua. Ena yavalati kina na bula, yaco kina me keimami lialiaci, ka keimami kidava kina e dua na bula ni lewe ni matanitu ni Kalou, me keimami vakasaqara kina ena bogi nikua na bula ena nomuni vosa. Ni rogoca neimami masu na Kalou. Rogoci keimami mada ena bogi nikua. Na cavuti saka na masu, ni vosa saka mai ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Ni bera ni vunau, me vakadewataka tiko ga na program Sa Bula na Vosa na Mai TV, ena lako tale tiko ga na Facebook. Ena gauna vata ya na Methodist page, koya ga da sarasara tiko mai kina oqo, sa qai tarogi rau na dauveitaba, ia ena lako tale ga mai ena Facebook ni lotu Wesele, e sa na curu tiko mai kina. Sa nuitaka ni sa na rawa ni sarasara mai kina ena 6 ki na 7. E dua na viewers levu eda solia ena rua na macawa sa oti oqo ki na Mai TV, ke o ratou sa na marau vakalevu. Au via solia tiko ga yani meda qai sema mai kina ena lotu ena 6 ki na 7. Ka vakatale kina na lotu ena 10. Na 10 tale tiko ga kina na veivakalotutaki oqo, ena 10 na kaloko na kena lesoni vakarautaki. Au na qai vunau, o ratou na vakaitavi tale tiko kina vuvale ena Facebook ena 10 na kaloko. Ka vakatale kina ena yakavi ena Radio Fiji One, Domo i Viti, ena kaburaki tale tiko ga yani kina na lotu. Kevaka o calata, kevaka e tiko nomu retio mai na koro, ena lako tiko yani kina na ivunau. Ia au vakavinavinaka tiko na veisiga tabu sa dua na ka na lewe levu ni veivuvale era lotu tiko mai kina. Au sa cavuta tiko na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei Wesele Serevi, bogi nikua sema tale tu ga mai Amerika. Ratou na veitinani, dou bula vinaka vaka kina, talatala qase e Makoi, ni bula vinaka saka. E Radini, na vuvale. Ia e vica na itukutuku nanuma meu wasea rawa. Da vakadeitaka kina, sega ni toka vakamalua na tabacakacaka ni veivakalotutaki. E yavalata tu ga o koya. E sema tu ga ena cagi ni Yalo Tabu. Solia tiko na kaukauwa, veivakaukauwataki. Ka na Moniti ga sa tevu tale na vuli Vola Tabu, au na via taura yani kina na tisaipeli i Jisu. Baleta sa oti mai noda curuma oqo, sa soli bula, sa vakavoui tale, sa lewe ni matanitu, ia meda na raica e vakacava na ivakarau ni bula ni tisaipeli nei Jisu. O ira na muri Jisu tu, e vakacava tu na kena irairai. Koya eda sa na goleva tale yani ena Bible study ena bogi ni Moniti ni macawa mai qo. Ia beka eso na ituvatuva sa tuvai tiko ena tabacakacaka ni veivakalotutaki. Sa mai cava, na cava ni Siga Tabu qo, na ikawalu ni macawa ni nona veiqaravi tu yani na tabacakacaka qo, ena kena kaburaki tiko yani na vosa ni Kalou ena veigauna kece ga. Sa vinaka na noda ivunau. Noda ivunau ena yakavi nikua, ena ulutaga, na gagadre vou ena loma ni matanitu ni Kalou. Na gagadre vou ena loma ni matanitu ni Kalou. Ni da sa kila na matanitu ena imatai ni bogi, na matanitu ni Kalou, eda sa kila ena bogi ni Tusiti, na sucu vou ki na matanitu ni Kalou. Eda taura mai kina, bogi ni Vukelulu, na tamata sucu vou e bula tawase. Ya na bogi ni Vukelulu. Bogi ni Lotulevu, eda sa taura kina na sala ki na matanitu ni Kalou. Bogi nikua, na gagadre vou, na gagadre vou ena loma ni matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, e dua na ka vou, dua na veisau sa yaco. Gauna sa butuka kina o koya na gaunisala ya, me sa nona, sa yaco mai na matanitu ni Kalou. Sa dua na gagadre titobu e tarai koya. Na daunisame au kauta mai na kena lesoni, e tukuni tiko, kalougata na tamata sega ni muria nodra ivakavuvuli na tamata ca. Kena ibalebale, e tiko na tamata ca dina e vuravura oqo, e tiko dina. Ka tu na nodra ivakavuvuli. Ia, e tukuni tiko na daunisame, e tiko tale ga na tamata era sa kalougata baleta sa veisau na ivakarau ni nodra gagadre, sa ra sega ni tiko ena vanua era tiko kina o ira na tamata ca. Nodra ivakavuvuli, sa sega ni muria o koya nodra ivakavuvuli na tamata ca. Kena ikarua, koya tale ga oqo, ni veisau na gagadre ni lomana, sa sega ni tu o koya na nodra sala na ivalavala ca, sega ni tu kina. Sa sega. Sa sega na wekaqu. Qo na sucu vou dina ki na matanitu ni Kalou. Qo ni sa butuka o koya na gaunisala ki na matanitu ni Kalou. Sa dua na gagadre vou sa tiko na nona bula. Na ikarua, kena ikatolu, e sa sega ni tiko o koya Na nodra itikotiko na dauveivakalialiai, na dauveiwali, na dauveiwali ca, na baqara, sa sega ni tiko kina o koya, sa sega. Sega ni tiko, sega ni tu, sega ni muria. Sa dua na gagadre vou sara ga sa tara na nona bula ni sa vakayacori e dua na veisau. Ia oqo na ka sa veisau kina o koya. Tukuna na daunisame, marau tiko ena vunau i Jiova. Sa veisau sara ga. Sa veisau, sa sucu vou dina o koya. E marau ena vunau i Jiova. Qai vakanananu kina siga kei na bogi. Dua na veisau levu oqo. Kemuni na veiwekani lomani ena yakavi nikua. Au taro tiko ga, vakacava tiko, sa lewe ni matanitu ni Kalou, me vaka na ulutaga levu ena macawa oqo. Sa lewe, vakavinavinaka tiko vua na talatala qase ena wasewase o Suva, nodra caka Bible study tiko ena veisiga levu. Vakakina na veivalenilotu levu au sarava tiko nodra live tiko mai na veigauna, nodra taura tiko na ulutaga oqo. Sa dua na ulutaga vakaibalebale veivakayadrati ena gauna oqo. Ia na gagadre vou, na sucu vou sa tekivu kina e dua na bula vou vakayalo e lomada. Na tamata ka sa dau vakavuna sara na veisau ni itovo me raici ka saravi ena bula e tuba ni tamata. E raici ka saravi. Karua ni Korinica 5:17, sa tu vata kei Karisito na tamata, e buli vou. Na veibuli vou oqo e vaqo, e lako tani na bula makawa. Ya na veibuli vou ya. E lako tani, sega ni veisau na nomu ikotikoti, sega ni veisau na nomu isulusulu mo qai vo kina, e sega. Qo e dua na ka e caka e yaloda e loma. Matanitu ni Kalou e vakatikori e yaloda e loma. Qai buli iko vou, e lako tani sara na ka makawa. Ke o dau vosa ca, sa oti. Dau mateni, sa oti. Dau yalewa, sa oti. Dau talaidredre tiko ki na lotu, gauna ni lotu o moce tu ga, sa oti ya. Sa oti ke o sa sucu vou. Ke o sa lewe ni matanitu ni Kalou, e oti vakadua. Oti vakadua. Dau vakasasaga toka, korosi tiko na gauna ni masumasu ni mataka lailai. Sa biu ya, sa oti. Dua na gagadre vou sa na cakava o iko. Sa biu ya, sa liu na matanitu ni Kalou. Au sa taroga vakalevu tiko na noda lotu nikua. Baleta sa levu na gauna e caka tiko na lotu, levu na vakasasaga e lako tiko. Au via taroga tiko, na matanitu ni Kalou dina sa tiko se sa sega? Na wekaqu, qarauna na nomu bula, na gagadre vou, buli vou, lako tani na ka makawa, yaco me vou na ka kece ga. Na bula vou vaKarisito oqo sa tekivu kina na noda muri Karisito na noda Turaga, ka sa oti kina na noda vakamuria na lomada. Na gagadre vou ya e buli iko sara ga mo sa sega ni muria na lomamu, sa talei sara ga vei iko na muri Jisu. Au taro tale, vakacava tiko na lomamu ena gauna oqo? Vakacava? O iko e dua na lotu vaKarisito. Kevaka e sega ni rawa tiko ya, na lewe ni matanitu ni Kalou iko se bera, se bera tiko na lewena. Na taro ya, o sa lewena tiko na matanitu ni Kalou? Vunau lako tiko yani oqo me rawa ni rawa na yalomu laucoka kina, mo liaci iko, yadra mai na moce lutu e tiko qori. Yadra mai. Yadra mai. Kila tiko, e sega ni o ira ga na tamata ivalavala ca tu ko era se bera ni soli bula era dau veivutuni. Na tamata lotu tale ga e dau veivutuni. Tamata lotu tale ga e dau veivutuni, na wekaqu. Na ivavakoso tu mai Efeso, na Vakatakila 2:5. Mo nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina, veivutuni. E vosa volavola tiko vei ira tamata lotu. Nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina, veivutuni. Kevaka sa sega, au na lako vakusura yani. Mo cakava na cakacaka taumada. Au na lako yani, lako vakusura yani. Au na kauta tani mai na itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Ia era sa lutu rawa tiko. E bale yakavi nikua, kevaka o kila o iko na gu ni na gagadre vou sa bera ni yacovi iko, na wekaqu, ia vakatulewa, vakatara ena bogi nikua me cakacaka o Jisu Karisito na nona veivakasucumi vou, na Kalou na Yalo Tabu, me rawa ni veisau na gagadre. Sa oti na garogaro ca. Sa oti na gagadre ni daumateni. Sa oti na veika kece ga e valavala ca ni vuravura oqo, kena garogaro ca, na kena gagano, na kena gagadre, na veika kece ya sa takali, sa seavu, sa oti. Sa dua sara ga na gagadre vou o sa lako kina ena yakavi nikua. Na wekaqu, eda sa muria e dua na sala vou. Jisu Karisito na sala, na dina kei na bula, Joni 14 ena tikina e 6. Eda sa muria na ilakolako vou ya. Koya na sala vou ya ka veitokani kina kei ira era vakabulai. Sa na toso vata, eda na sere vata, eda na masu vata, eda na lolo vata, eda na veitokani vata ena gauna kece ga. O ira sa vakabulai, eda na toso vata. Sega ni ko muria na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Sega ni tu ena nodra sala na ivalavala ca. Sega ni tiko na nodra tikotiko na dauveivakaliai, sa sega. Ka sa yaco oqo, sa na marau tiko lomamu ena veisiga na nona ivunau. Rogoca, dua vakanananu tu kina siga kei na bogi. Ya na ka sa na yaco ena gagadre vou. Au taro, vakacava nomu bula? Yakavi nikua, gagadre ni yalomu tiko i vei? Tiko i vei? Tiko i vale ni marau? Tiko na TV? Se tiko na iVolatabu? Se tiko na masu? Se tiko na lolo? Se tiko na lotu? E tiko i vei na gagadre vou ni yalomu? Rogoca sara, e dodonu me dua na gagadre vou e tiko qori. Kevaka o sa vucevuce sa tiko na lotu, sa yali na gagadre vou tiko vei iko. Gagadre vou e veisautaki iko sara ga mai na nomu sega ni dau lotu, sa lai lotu. Qo na ka dina. Qo na ka dina. Dikevi iko. Dikeva nomu bula bogi nikua. Mai na sega ni wili Volatabu, sa dua na gagadre levu sa via kania ka via gunuva. Sa toso sara ga i kea na nomu bula. Na nomu vinakata mo wilika, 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 wilika na vosa ni Kalou. Kana, keteda, ni o kana ena kakana, gauna ga mo mau kina sa oti sara ga nomu via kana. Vosa ni Kalou e sega. Vosa ni Kalou ni o sa sinai, sa qai via kana, via kana, via kana tiko ga, sa sinai tu na nomu bula. E a dua na ka e duatani kina na vosa ni Kalou, na via kania, via kania, via kania tiko ga. Vakacava? Na gagadre vou ni yalomu qori. Rogoci au tiko na ka qo. O iko sara ga o na kilai iko tiko ga. O na kila tiko ga na gagadre vou ni yalomu e vakacava. Vakacava tiko na gagadre ni yalomu? E gadrevi vuravura? E gadreva tiko na ka e vakamatei iko? O gadreva tiko na ka o na lako kina i eli? Vakacava mo veisau na bogi nikua? Mo vakatara mada, mo vakatara mada na nomu nanumi iko ga vakataki iko. Ena nomudrau veitokani kei na Turaga o Jisu Karisito. Sa bulia vou na noda bula. Sala ni bula eda sa na muria na sala qiqo. Ko na sala o Jisu Karisito, ia sala qiqo. Sa duatani sara mai na sala rabailevu eda dau muria tu e liu. Sa na veisau sara ga nomu bula. O sa na vakatabuya eso na ka. So na ka sa na tukuna kina sega, sega, sega. Ya na ka o a bula tu mai kina e liu. Sa na yaco e dua na gauna sa na kaya kina sega, sega, sega. Au sa sega ni vinakata qori. Ena Maciu 7:13, 14. Dou curu ki na matamata ni koro qiqo, ni sa lalaga na matamata ni koro ka rabailevu na sala, sa basika ki na rusa, a ra sa lewe vuqa sa curu kina. Isa, au sa lomana sara ga na vosa oqo, na lewe vuqa. Era lakova tiko na sala rabailevu. De dua sara ga o iko vakarogo tiko mai nikua, sala rabailevu galala tu ga. Dau tukuni tu na siga dina lotu Wesele, sa sivo o ka. E cava? E lutu o koya ka. Ena kena vosavosataki, e lutu. Lutu na cava? Baleta ga ni gaunisala rabalailai e lako tiko kina. Sa lutu o koya. Sa lutu baleta na sala rabalailai. Dau kena vosavosa totoka ya. Ko dau vakayagataka tu, e sa sivo o ka. Na italatala ka sa sivo. Dau vunau ka sa sivo. E cava? E lutu o koya. E dau kena vosavosataki vei keda na lotu Wesele, e lutu. Baleta cava? Ni muria tiko na sala rabalailai. Qai lai vakacalaka o koya. Ia o koya e lako tu na sala rabalevu, sega ni dua nona lutu. Baleta e ceba i sana qo, e ceba i sana qo. Gaunisala rabalevu tu ga, qai matamata rabalevu. Ia tukuna tiko o Jisu, kemudou dou curu ki na matamata ni koro qiqo, sala qiqo. Baleta e rabalevu na gaunisala ki na matamata ni koro, sa rabailevu, sa basika ki na rusa na wekaqu. Rogoca, basika ki na rusa, a ra sa lewe vuqa sa curu kina. Lewe vuqa. Ni sa qiqo na matamata ni koro, ka rabailailai na sala, sa basika ki na bula, a ra sa lewe lailai. Vei keda da vakarorogo tiko mai, nomudou loma ni vale. Nanuma tiko na lewe vuqa kei na lewe lailai. Ke bale na kemudou lewe levu na loma ni vale qori. Vakacava? Vei keda na vakarorogo tiko mai na veikorokoro. Nanuma tiko, lewe vuqa, sega ni curu. Ena lako ki na matamata rabailevu, lewe lailai era na curu ki na matamata ni koro qiqo. Ko na matamata ni koro ki na bula. Ko cava tiko kina bogi sara nikua? Na sala vou meda sa mai lako kina qo. Ko na sala rabailailai. Sa veisau sara ga. Sa tubu lomada e dua na gagadre vou. Sa gadreva vakalevu na Kalou kei na nona vosa mai na veika ni vuravura. Ko na daunisame qo, sa biuta o koya na nodra ivakavuvuli na tamata ca, na nodra sala na tamata ca, na vanua era tiko kina na dauveivakalailai. Sa biuta o koya. Sa gagadre mai o koya ki na vosa ni Kalou. Sa dua na gagadre vou sa tara na nona bula. Au taro mada, o iko dau vinakata tiko mo wilika na vosa ni Kalou, dau taleitaka? Se o taleitaka vakalevu cake na Facebook? Vosota ni sa tukuni yani vakadodonu. Baleta mo kida, mo yadra mai na moce lutu qori. Mo yadra mai kina. De sa levu cake nomu sara Facebook. Sa sega ni ko wili Vola Tabu. Ya sara ga na vanua e tiko kina na gagadre ni yalomu. Ia na kauti iko i vei? Na nomu sara Facebook vakabalavu tiko qori. Kauti iko i vei? Na sala e rabalailai. Sala rabalailai e basika kina na bula. De Facebook o sarava tiko vakabalavu qori, e sala rabailevu ka na kauti iko kina, o iko taleitaka. Taleitaka. Macawa ki kea. Nikua oqo, vakatara me dua na gagadre vou ena loma ni matanitu ni Kalou. Me yaco, matai. Sa tubu cake e lomada na gagadre ni yalo savasava. Meda yalo savasava, sa na tubu mai lomada. Ena kena matai, gagadre vou ni yalo savasava. Na bula savasava sa dau ivakatakilakila ni noda sucu vakayalo, sucu vou na tamata. Dou sagata mo dou veivinakati kei ira na tamata kece ga kei na yalo savasava, ni sa sega e dua ena raica na Turaga kevaka sa sega vua na ka oqo. Dou sagata mo dou veivinakati kei ira na tamata kece ga ka yalo savasava. Ena Iperiu 12:14. Dodonu meda vaka kina ena Maciu 5:8, sa kalougata na tamata yalo savasava, ni na raica na Kalou. Sa dua na gagadre vou ni via raica na Kalou, sa yalo savasava. Ni ko sa veivutuni, vakabauta, bokoci na ivalavala ca, sa yalo savasava, ni ko sa vakasucumi vou mai vua na Kalou. Same 24:3 ina 4. O cei ena cabe cake ki na ulunivanua i Jiova, se tu ena nona yasana tabu? Koya ga e liga savasava, yalo savasava. Sega ni vagolea na yalona ki na dua tale na ka. Sega ni vagolea na yalona ki na ka wale ga. Se bubului vakailasu, kemuni na veiwekani lomani. Dua na gagadre vou sa na yaco ki na bula. Sa na gadreva na bula savasava. Bula savasava, vakanananu e savasava, yalo e savasava, gagadre ni yago e savasava. Sa savasava na bula taucoko. Tukuna tiko na Kalou ena Lako Yani, a Vanua ni Soro 19:2. Mo dou savasava, niu sa savasava ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. Ke sa savasava na noda Kalou, vinakata o koya mo savasava tale ga. Sa na veisau na gagadre ki na gagadre ni yalo savasava. Kena ikarua, sa na tubu e lomada na gagadre vou ni valavala dodonu kei na itovo vinaka. Sa na tubu sara mai lomada. Yalo savasava, gagadre vou ni yalo ni valavala dodonu. Sa na vinakata na ivalavala dodonu kece ga, na itovo vinaka. Ka kece sa na basika mai ki na noda bula. Eda na gadreva vakalevu valavala dodonu kei na itovo vinaka, me vaka sa dusi mai vei keda na Kalou levu na Yalo Tabu. Ena Maciu wase 5 tikina 6, sa kalougata ko sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni na vakamamautaki, veisautaki na gagadre ya mai na ivalavala ca, valavala ca. Duka veliveli ni lomada, sa veisau ya ki na ivalavala dodonu. E tukuna na iVola Tabu, kalougata na tamata ya. Kalougata na ka e tukuna tiko na daunisame. E kalougata vakacava? Kila na cava? Ena tautauvata na kawa e tei ena bati ni wai, ena vuataka na vuana ena kena gauna, ena drauna tale ga ena sega ni malai. Ia na ka kece ga sa cakava o koya ena yaco. Kena ibalebale na gauna eda donumaka oqo. Gauna sara oqo. O iko na gadreva kina na gagadre vou oqo ni matanitu ni Kalou, mo rawata kina na veivakalougatataki ko e tukuna tiko oqo vua na daunisame, ni sa gadreva na ivalavala dodonu. Dua tale, eda gadreva na ilawalawa vou kei na veitokani vou. Raica, o dau segasega tu ni lotu, sa lai lotu. Segasega tu ni soqosoqo ni marama, sa lai soqosoqo ni marama. Sa talei vei iko. Segasega tu ni soqosoqo ni turaga, o sa lako. Raica ni turaga. Mataveitokani, o sa lako i kea. Sunday school sa toso. Sa dua na gagadre vou sa basika. Sa vou. Ka vou na ilawalawa via curuma. E vou na veitokani. Sa na lakova ena veigauna. Eda sa cata na itovo ca kei na ilawalawa ca. Kemuni na cauravou, na itabagone, sa na cata. Qai raica yani na kana marijuana, o sa cata, sa sega ni via tiko kina. Qai raica na mateni yaqona valagi, sa cata, o sa sega ni via tiko kina. Qai raica na veivosaki ca, sa dranudranu, e cata na daligamu, na rogoca. Vakacava tiko na wekaqu? Iko sa vaka tiko ya, sa veisau na gagadre. Sa veisau. Tukuna vei keda na iVola Tabu, Roma 13:13, meda lako voli me vaka e kilikili, me vaka na siga, me kakua na isoqosoqo lialia se na mateni, me kakua na daudara kei na ivalavala velavela, me kakua na veileti. Ia na veika kece e dodonu meda maroroi keda, meda vakaisulu, meda vakaisulu ena isulu ni Turaga o Jisu Karisito. Kakua ni ena ivakarau ni gagadre ca ni yagoda. Veisau vakadua. Sa veisau na bula ena ilakolako eda sa lako kina. Kena ikava, ka kena iotioti, na gagadre vou eda sa na gadreva, na kaukauwa vou ni Yalo Tabu. Kaukauwa vou oqo me veiliutaki, me veituberi ki na noda ilakolako. Na kaukauwa ya me tiko. Gadreva na itovo savasava, yalo savasava. Gadreva na ivalavala dodonu, na itovo vinaka. Sa na gadreva na na ilawalawa vou, na veitokani vou, kei na iotioti, eda na gadreva na kaukauwa vou ni Yalo Tabu. Na kaukauwa oqo sa na mai noda itokani me da rawa ni cakava kina na loma ni Kalou. Koya e tauri vakabibi tiko na macawa oqo, matanitu ni Kalou, na kena yaco mai na loma ni Kalou, na veiliutaki ni Kalou. Eda sa tiko vakarorogo kina, ka da soli keda vakatabakidua me sa kakua ni ca na lomada, me caka na loma ni Kalou. Koya na Yalo Tabu oqo eda na gadreva. Koya oqo me na qai mai tokoni keda me da lako vata voli, me caka tiko ga na loma ni Kalou. Na kaukauwa vou oqo sa vukea na noda vakatulewa. Na itavi kece ga eda qarava, koya sa na mai vukei keda kina. Ena tuberi keda na ka e dodonu, dina, savasava, vakacegu, kei na marau. Ena gauna ni rarawa, gauna ni leqa, sa na mai tuberi keda kina. Rogoca na wekaqu, sa yaga dina ena gauna sara ga oqo na itukutuku oqo. Kevaka sa gagadre na nomu bula ki na cakacaka ni Yalo Tabu, sa na talei baleta ena kauta tani na rarawa ka na kauta mai na vakacegu ki na noda bula. Me da dau tovolea, me da tovolea tiko ga o keda me noda na gagadre vou vakayalo, me tubu bulabula tiko ga kina na noda bula vakayalo ni veiwekani kei na noda Turaga. Au sureti keda tiko na bogi nikua na wekaqu. O iko ga o na vakila na gagadre ni noda bula, gagadre ni nomu bula. Vakacava tiko na nomu gagadre? O gadreva tiko na veika vakayalo? O gadreva tiko na veiliutaki ni Kalou? Se sa gadreva sara tu ga na gauna oqo na veika ni vuravura, na veitovo makawa? Au sa sureti iko kena bogi nikua, otioti ni bogi ni veivakalotutaki, na gagadre vou ki na matanitu ni Kalou. Jisu e rawa ni solia vei iko edaidai. Toro mai, toro mai, toro mai. Kevaka o kila na nomu malumalumu, toro mai vua na Turaga o Jisu ena bogi edaidai. O iko kila tiko na malumalumu. Sega tale ni dua na beitaki iko. Iko ga o kila tiko. Kevaka o kila ni sa yali sara tu ga na gagadre vou, au sa sureti iko, toro mai. Toro mai vei Jisu. Dau ca tu beka nomu rai, nomu veimaliwai vei nomu karua, vei dauve, vei nei, vei momo. Ca tu na veimaliwai, na veikorokoro eda dui tu kina. Kena bogi nikua, vakavinakataka mai yani, o gadreva na yalo savasava, ni o gadreva na yalododonu, na ilawalawa vou kei na veitokani vou. Sega tale ni dua e rawa ni cakava vei iko. O vuravura kece kei na tamata kece ga, sega tale ni dua na ka e tiko e vuravura oqo me na cakava vei iko. Jisu ga ke o lako mai vua. Toro mai vua. Ke mani o vesuki tu, vesuki tiko na ivesu ni valavala ca, na kena garogaro ca kei na kena gagadre ca. Ke o vakila ni o sa vakaloloma kina, Jisu e rawa ni sereki iko ena bogi nikua. Jisu e rawa ni sereki iko. Sega tale ni dua. Sega tale ni dua e rawa ni sereki iko mai na gagadre ca ni tovo vakayago oqori. Dua ga e tiko. Dua ga e tiko o Jisu. Kalou ca sara o koya sega ni ciqomi Jisu. Baleta ni sega ni kila ni kau tani mai vua na ka makawa e tiko oqori. Kevaka o tu ga kei Karisito, ena qai takali na ka makawa. Laveta, tagica, tagi vei Jisu ena bogi nikua na wekaqu. Au kauwai tiko ga de na tukituki mai o mate vei iko ena bogi nikua. De sa kena iotioti ni aua ni nomu sureti, o rogoca kina vosa ni Kalou nikua. Kevaka mani sotava na bula dravudravua, ke sa mani sotava na madua, dusi beka mai na koro ena nomu ivalavala, e dua ena sega ni dusi iko, dua e sega ni vakadua ni na cata nomu bula. Koya lomani iko, koya rawa ni bokoca nomu ivalavala ca ena bogi nikua, na wekaqu. Sa loloma tu o koya vei iko. Veitalia na cava na nomu draki ni bula, koya lomani iko tiko. Koya vinakata ga ena bogi nikua, cavuikalawa mai vua. Sa loloma o Jisu. Sa mate oti mai Kalivari kauveilatai me baleti iko. Toro mai vua ena bogi edaidai. Isa na wekaqu, toro mai. mai ni o sa kila ni ko sa lomani. Toro mai. Toro mai ni o sa kila ni o sa lomani. O iko sa lomani. Sega ni dua vei keda oqo ivalavala dodonu, o yau mada ga. O yau tamata ivalavala ca. Au saga tiko meu donu ena mata ni Kalou. Au sa sureti iko. Laveta na ligamu ke o dabe tiko i ra, me raica na Turaga ni ko sa lako mai vua na bogi nikua. Laveta, vanua cava o tiko kina, o vakarorogo tiko kina. Laveta na ligamu vua na Kalou ena bogi nikua. Dau veisureti e rara, da tayabe mai. Tayabe mai, da lako mai, da mai tu. Ni o dabe toka ga ena gauna oqo, laveta na ligamu na vanua o toka kina. Kua ni o madua. Ko sa maduataki au ena matadra tamata, au na maduataki koya ena mata i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Sa na oti na rere. Ena mudu mai na vutugu na wekaqu. Ni ko sa lako mai, na gagadre vaqori ki na matanitu ni Kalou. Vakatakila vua na Turaga ni o sa via lako vua, laveta na ligamu. Kua ni o madua. Veitalia nomuni dabe toka vakalevu ena koro cava o ni rogoca tiko mai kina na sound system. Laveta na ligamu. Au veisureti vei kemuni na sema tiko mai na yatu Lau, yatu Lomaiviti, Vanua Levu, Rotuma, Rabe, Yasawa, mai Kadavu, Vatulele, Beqa, Yasayasa vaka-Ra kei na wasewase Lomaiviti levu. Sureti kemuni tiko e Viti, e vanua tani. Veimatanitu lelevu ni tiko mai vanua tani na Pasifika. Vei kemuni kece, sureti kemuni ena bogi nikua. Laveta na ligamu. Baleta au kila ni o na dabe toka ga, sega ni tu cake. Dua tale na sere vei iratou na gone. Au kila ni o na dabe toka ga, sega ni tu cake. Ni sa sega ni tu cake mai, laveta na ligamu me raica na Turaga ena bogi nikua. Kua ni o madua. Tukuna o Jisu, ko sa maduataki au ena matadra tamata, au na maduataki koya ena mata i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Rairai o sa sega ni dau caka tiko na lotu, o vakasasaga tiko. Rairai caka tiko na lotu, o sara TV tiko ga. Caka tiko na lotu, o gunu yaqona tiko ga. Na wekaqu, kedaru sara ga qo, kedaru sara ga. Baleta nomu gagadre tiko i kea. O iko dodonu mo gagadre mai na mai lotu. Ia sa, na yalomu sa sega tu ni rawata. Bogi nikua o Jisu rawa ni sereki iko sara ga i kea. Mo sa vakayacora e dua na vakatulewa, dua na kalawa, dua na digidigi ena bogi nikua. Dua tale na sere. Sureti kemuni, otioti ni bogi. Otioti ni bogi nikua. Rogoca tale mada na sere oqo. Sureta. Curu mai. Voleka mai. Sureta ena bogi nikua. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou ena bogi nikua. Mo vakila ni sa tatara ena bogi nikua. Biu sobu na ligamu, sa raici iko na Kalou ena bogi nikua. Biu sobu na ligamu, vanua o tiko kina. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou na gauna oqo. Me sa cakava e dua na veivakavoui mo sucu vou. Me biuta ena yalomu na gagadre vou ki na matanitu ni Kalou. Wekaqu, vakatara na bogi nikua. Au sega ni kila se cava nomu sekodi ka tarava. Se cava na ka sa lewai tu vei iko, sa kena gauna sara oqo. Edaidai. Daidai na siga ni bula. Sega ni mataka. IVolatabu e tukuna ga nikua. Daidai. Ciqomi Jisu. Masuta na Yalo Tabu. Masuta na Yalo Tabu. Vakatara na ilumu. Sa curuma tiko yani qori na nomu screen ena bogi nikua. Vakatara. Ena voqa ni vosa oqo, vakatara. Vakaiotaka. Ke sa yavavala tiko kina na yalo velavela ena bogi, ni lako tiko na ivunau, sa na yaco tale ga ena bogi nikua vei iko na wekaqu. Iko vakarautaka na yalomu me tarai iko na Yalo Tabu ni Kalou ena bogi nikua, mo vakila. O vuravura oqo e tu ga ena liga ni Kalou. Ke bale se o tiko mai Amerika, se Australia, se New Zealand, se vanua cava e vuravura, ena yaco yani kina ena bogi nikua. Tovolea mada mo vakila na katakata ni Yalo Tabu. Sa vakasucumi iko vou ena bogi nikua. Ena takali kina na gagadre ni tovo makawa. Sa na lako mai kina na gagadre vou ki na matanitu ni Kalou. Masuta na Yalo Tabu ena bogi nikua. O, sa totoka. Emeni. Emeni. Au sa vakabauta ni sa yaco tiko ena nomudou loma ni vale. Sa vakabauta ni sa yaco tiko ena nomudou loma ni koro ena bogi nikua. Vakila na ilumu ni Yalo Tabu. Vakila. Vakila ena bogi nikua. Yes. Vakila. Dua na vanua vakila ena bogi nikua. Ciqoma. Dolava na yalomu. O iko na tukuni yalotaka ni dua na ka vou e yaco vei iko ena bogi nikua. O iko na tukuni yalotaka. Dua na veisau vou. Me vaka e vakila talatala John Wesley. E vou na nona bula. Vakila na katakata ni yalona. Dua na vanua vakila, o na tukuni yalotaka. Otioti ni bogi ni veivakalotutaki, 2021. Vakatara mada ena bogi nikua. O io, Turaga Jisu. Masu vata kei au. Turaga Jisu, ni vosoti au ena ivakarau ni gagadre ni noqu bula. Au vakadinadinataka ni levu cake na noqu gagadre ki na itovo vakavuravura, ka lailai na noqu gagadre ki na matanitu ni Kalou. Au sa vakadinadinataka ena noqu itovo, noqu ivosavosa, noqu veimaliwai. Sa sega ni yacova na ka o ni vakarokorokotaki kina. Ni vosoti au, noqu Kalou. Au sa veivutunitaka na gagadre ca ni itovo vakayago au dau vakayacora. Sa cavuikalawa mai daidai niu sa via bula. Ni vakasucumi au vou, meu rawata na gagadre vou ki na matanitu ni Kalou. Na yalo savasava, na yalo dodonu, na itokani, na ilawalawa vou, kei na kaukauwa ni Yalomuni me tuberi keimami tu ga. Turaga, ni ciqomi au. Ni ciqomi au. Au sa soli au vei kemuni, kau sa dolava na yaloqu, mo ni sa mai vakatulewa kina ena bogi edaidai. Au sa vakabauta niu sa na rawata na matanitu ni Kalou, ni sa veiliutaki ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni veivakabulai vei au. Vinaka vakalevu nomuni veisereki. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. Kemuni saka na Kalou sa vakavinavinakataka na nomuni cakacaka yaco vua na noqu itokani sema tiko mai na bogi nikua. Vakavinavinakataka tiko na nomuni loloma levu. Sa na sobuti koya me vukei koya ki na gagadre vou na loma ni matanitu ni Kalou. Sa curumi rawa na matanitu oqo ena veivutuni kei na vakabauta. Sa vakasucumi vou na tamata. Sa na veisau na gagadre. Sa na vou. Gadrevi kina na veika vovou, na yalo savasava, na yalo dodonu, na itokani, na ilawalawa vou. Vakayaci kina na Yalomuni. Keimami sa masu, sa masulaka na noqu itokani ena bogi nikua. Se vanua cava e vakarorogo tiko mai kina ena bogi qo. Masu ni na vakalougatataki na nona bula, lumuti, tarai ena bogi qo. Sa rawata na bula vou mai vei kemuni. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Otioti ni tuvatuva ena bogi nikua. Ke o mani o tauvimate tiko. Ke o tauvimate tiko, na wekaqu. Ko na vakacalakataka na gauna oqo. Jisu ena sereki iko. Mate ni kuli se mate cava ga o text-taka tiko mai. Rogoci au, bogi nikua, Jisu rawa ni cakava. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me dredre yani ena veivakabulai. Au sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Sega na bula ena vukuna e dua tani. Lai Jisu ga. Kaqu, sureti tiko na bogi nikua. Otioti ni tuvatuva qo. Bogi ni veimasulaki. Veibogi kece qo era tukuni yalo tiko ga kina o ira na bula. Rawa ni nomu na bogi nikua. Ciqoma. Sa vakabulai iko nomu vakabauta. Yes. Vakalevu na ilumu. Vakalevu na ilumu. Turaga Jisu. Vinaka vakalevu, da sa na veimasulaki. Veimasulaki. Tauvimate cava e tiko qori? Dua tiko mai Lautoka e turi drabalavu tiko o Makereta. Iko toka e ruku ni nomu mobile. Ciqoma na veivakabulai ni Kalou. Na mudu na turi dra qori ena bogi nikua. Rogoci au mai. Na mudu na turi drabalavu qori. Ena yaca i Jisu. Biuta mai yalomu na Turaga o iko. Vakarau tiko mai Lautoka na bogi qo. Sa masu. Sa na neimami Kalou, Tamai keimami, au sa masulaki ira sa vakarorogo tiko mai na tauvimate ena bogi nikua. Era kauta mai na nodra tauvimate vei kemuni. Sega ni dua e dau lesu lala wale e matamuni na Kalou. Sa masulaki ira kece era sa vakarorogo tiko mai, se mate cava, ni kilai ira vakavinaka, baleta sa wiliki yadudua na drau ni liuliu keimami. Ni dikeva, ni dikeva na uto, ivi, ka kece ga ni neimami bula e loma o ni kila. Nanuma ni lomai keimami o ni kila. Neimami Kalou, sega ni bua e matamuni, o ni sa biuta mai na marama oya kei na nona mate. Na Lautoka sa masu nikua, sa na vakila sara ga sa mudu na idavodavo ni dra. Ena yaca i Jisu. O ira era vakila tiko na veivesu ni vu ni ca na tevoro. Bogi nikua tale ga sa na yali. Lako tani ena yaca i Jisu. Sereka na yaqori. Mate cava? O vesuki tiko na yaqori, biuta na yago. Lako tani ena yaca i Jisu. Sega ni dua nomu dodonu tiko. Lako tani. Kemuni sa neimami Kalou, sa masu ena kaukauwa ni solia vei au na nomuni tamata. Ena ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na isolisoli ni sa solia vei au na nomuni tamata, au sa masu kina. Bogi edaidai ni na tarai Viti, tarai vuravura. Era tukuni yalotaka na nomuni veivakabulai. Me vaka sa caka oti na veibogi sa oti. Ni sa cakacaka tiko ga na neimami Kalou. Turaga na neimami Kalou, Tamai keimami. Au sa masu ni sa na yaco na veisereki. Lumudrodrotaki nodra bula ena dra i Jisu Karisito. Mai bure deladra ena qeteqete ni yavadra. E curuma na uto, e tevuso davo i buco gacagaca. Ua viciko, sui kena isema. E curuma na sui tu, na sui ni sarisari. Veiuturu ni jibi, jibi kina duruduru ni yava na kena ilokiloki. Temo ni yava kina qurasawa. Na qaqalo ni yava kei na qeteqete ni yava. Na liga, na lokiloki ni liga, labenika ni liga, qeteqete ni liga, na qaqalo ni liga. Curuma taucoko na yago ya. Na mana kei na sau ni veivakabulai e tu vei Jisu. Sa nodra ivotavota ena bogi nikua. Turaga keimami sa ciqoma. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki. Ni sa totaka kina na cala ni veivakalotutaki e Viti. Mera vakabulai, mera sereki, mera galala. Ena bogi nikua. Au sa cavuta na vakavinavinaka. Vakamuduo kei na vakamolimoli. E yaca i koya ga na Luvemuni o Jisu Karisito neimami Turaga. Sa neimami iVakabula. Emeni. sa druka. Kemu meca kece sa cuva, sa druka. O, eda sa qaqa. Ni vakavinavinaka na text sa lako mai qo, e vakilai na ilumu ni Kalou na Yalo Tabu. Na vanua e sarava toka mai kina qo ena ruku ni nona mobile, vakila o koya ni lutuki koya na katakata yavavala na yagona ena kaukauwa ni Yalo Tabu. O, sa totoka. Sa lako tiko mai qo na text. Ni vakavinavinaka ena bogi nikua. Vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu. Sa masu tiko ni vakalougatataki kemuni na Kalou mai cava ena bogi nikua. E tolu tale tiko na noda program e tiko qo. Koya na mataka lailai na Mai TV na 6 ki na 7. Ka vaka kina na 10 na kaloko ena sigalevu, vaka kina na 7 na kaloko ena bogi ni Siga Tabu, ena Domo i Viti. Da vakavinavinaka ni veivakayagataki tiko na Kalou ena vuvale kei na tabacakacaka ni veivakalotutaki, vei iratou na masu ga ministry vocals, me vakateitei tiko ga kina, cecebuya tiko kina na laca ni drua. Sa biliga tiko na Yalo Tabu ki na noda lako yani vou. O, sa totoka, da vakavinavinaka, da laveta tiko na Kalou. Tukuna tiko na daunisere, sere sa oti qo, meda kaila, meda vakasausau, baleta sa qaqa na noda Kalou. O, ka 207 ni sere sa tini kina na noda lotu ena yakavi nikua. Eratou sa liutaki keda kina na vuvale ena sere totoka qo. Tamaqu dina na Kalou, niu bula voli ga oqo, meu vuli ga, meu kaya tu, lomamuni me yaco ga. Meda vulica ka kece ga yaco mai, koya qai lako tiko mai na veika ni sere e muri. Meda vulica rawa tiko ga. Ke mani yaco mai na tauvimate, yaco mai na leqa, yaco mai na tavutu, yaco mai na sega, yaco mai na lala, meda na kaya tiko ga, lomamuni me yaco ga. Da laga vata kece na sere qo. Vinaka vakalevu. Totoka. Vinaka vakalevu Turaga. Io, Turaga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Io, Turaga. Keimami sa kerea me caka tiko ga na lomamuni e Viti. Me caka tiko ga na lomamuni e Viti. Lomamuni me yaco ga. Bera qai suka na vakacegu, lawa ni marau. Sa vakavinavinaka na Kalou vei ira sa vakadinadinataka na ilumu ni yalomuni ni sobuti ira ena bogi nikua. Sa lewe levu sara era sa tukuna lesu mai ni ra sa lumuti ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka ni yalomuni ni sa tiko ena veiyasana kece ga. Nomuni veivakabulai ni sa vakayacora, ni sa rokovi ka dokai kina. Qo na masu sa cabo ena vakavinavinaka, ena vakabudua, ena yaca i Jisu. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na vakacegu ni veitokani ni Kalou na Yalo Tabu sa neimami vata ena yakavi nikua kei na veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Duavata mai na sere, oti na oca. Oti na oca, lomalagi sa wawa tu. tale ga na ilawalawa qase ni lotu ra lako tiko mai. Kemuni na qase ni lotu, ni kakua ni tovolea mo ni vakamate lotu tiko. Tukuni tiko na imasumasu ni yali. Gauna ga ni vunau ni qai tu ena itutu ni vunau. Gauna ni lotu ni yali tiko.